Quand vient l'été, la nuit ne m'appartient plus. La foule déambule le long des avenues bordées de cafés et de théâtres. Elle s'attarde dans la douceur du soir, lascive et nonchalante. Peuplée par les gens du jour, la nuit abandonne son mystère pour revêtir le masque illuminé des jours de fête. Bruissante, la ville m'est pénible. C'est donc au bord des quais que je me réfugie pour trouver un peu de tranquillité. Le jeune homme est assis les pieds dans l'eau, le torse nu, les cheveux en bataille, une cigarette au coin des lèvres. Il goûte le moment présent. La tête renversée vers les étoiles, il sifflote un air à la mode. Elle ressent l'envie de toucher sa peau, de le respirer. Les hommes restent une énigme. Un élan la pousse vers eux, mais que faire de cette chaleur qui irradie au creux de son ventre quand il lui caresse les cheveux ou qu'il lui sourit? Elle sait le secret des alcôves, ce secret dont jamais elle ne partagera l'ivresse. Ce soir, elle a faim de ce jeune homme. Elle s'approche. Elle s'approche aussi silencieuse qu'une louve et s'assied près de lui. Ses pieds à elle n'atteignent pas l'eau. Surpris par cette présence soudaine, le jeune homme sursaute. « Bonsoir, mademoiselle », finit-il par dire d'un ton enjoué. Sa voix est rocailleuse. Il regarde autour de lui. « Bah, tu es toute seule ?» demande-t-il avec étonnement. Elle lui sourit. Maladroitement, il lui caresse la joue. Ses ongles sont bordés de noir. Mais ça n'a pas d'importance. L'odeur de la cigarette aiguise le désir. Elle réfrène son impatience. Elle sait utiliser la ressource inépuisable du temps. « Tu ne veux pas répondre ?» Il pointe le doigt vers le ciel. « Regarde, là, c'est la grande ourse, tu vois ? J'adore la nuit, à cause des étoiles. Je les connais presque toutes. » Elle baisse les yeux, voit ses propres mains, potelées, qu'aucun anneau ne viendra jamais orner. Parfois, la douleur s'éveille, alors qu'elle paraissait enfouie sous la poussière du temps. Les poings serrés, elle se dit qu'il vaut mieux mettre un terme à cette rencontre. Tel un chaton, elle vient se blottir contre le jeune homme, l'enlace, enfouit son nez au creux de son cou. « Oh là là, tu es glacée !» dit-il en riant. Lentement, du bout des doigts, elle dessine le contour de ses lèvres. Il ne bouge pas, ne rit plus. Le parfum âcre de sa peau attise l'envie. Surpris par le geste vif et précis, le jeune homme s'abandonne, les yeux fixés sur les étoiles. Pour la dernière fois. Dans les ténébreuses profondeurs de mon âme, le soleil n'existe pas. Même quand il darde ses rayons au-dessus de la ville, je reste insensible, prisonnière de mes souvenirs, dans l'obscurité fraîche d'une chapelle. Autrefois, j'aimais deviner le soleil à travers le feuillage d'un arbre, le dos collé à la terre. Les jours de pluie éveillaient ma mélancolie. Je pensais que les anges pleuraient, ainsi que me l'avaient raconté mes parents. Ce joli mensonge est une des rares choses que je garde d'eux.
il me reste si peu de choses de mon ancienne vie. Mon royaume est celui de la nuit. Cet instant de velours étendu sur vos rêves. C'est alors que je marche au hasard des rues, calmement. Le sang bat à mes tempes et je ressens une faim intense de vivre. Le long des trottoirs déserts s'étend la solitude des hommes. Je place mes pas dans les pas de la foule, évanouie à cette heure. L'asphalte emprisonne les parfums de frustration, les empreintes de désespoir, les traces de désillusion. J'ai eu le temps de vivre tout à loisir et ces sentiments me sont devenus presque étrangers. Presque. Plus j'avance dans l'éternité, plus mon cœur se durcit. Je ne suis pas ce que j'ai l'air d'être. Je goûte l'inquiétude qui s'écoule le long des immeubles parisiens. Mes pas résonnent dans le silence. Fondus dans l'obscurité, invisible silhouette dans le halo des réverbères, je glisse vers une proie. Un couple s'approche. L'homme regarde sa montre. Nous allons arriver juste à temps pour la dernière séance. Soudain, la femme aperçoit cet enfant blotti contre une porte cochère. Oh, il est tard pour qu'une petite fille soit encore dehors. L'homme lui prend le bras et tente de reprendre leur chemin. Oh, ses parents sont sûrement dans le coin, allez viens. Mais la femme s'approche. Elle s'agenouille près de l'enfant. Eh bien, mon chou, qu'est-ce que tu fais là? Sa voix soyeuse se gorge d'une promesse de saveur délicieuse. L'enfant relève la tête. Ses yeux, de beaux yeux mordorés, bordés de longs cils noirs, brillent de larmes. Son petit visage se crispe dans un sanglot silencieux. Le cœur de la femme se serre, se souvient du temps où une vie était dans son ventre, se brise. Oh, ma belle, viens. Tendrement, elle la prend au chaud dans ses bras. Oh mon Dieu, elle est glacée. Oh, ma pauvre puce, tu dois être ici depuis un moment. L'homme s'impatiente. Bon, la séance va commencer, là. L'inconnu lisse tendrement les boucles de l'enfant. Comment tu t'appelles? Les poings serrés contre sa bouche, la fillette s'abandonne à ses pleurs. Va plutôt chercher la voiture. Nous allons l'emmener au poste de police. Ses parents doivent la chercher partout. L'homme répond froidement. Tu sais que je tiens à voir ce film. Pourquoi tu me fais perdre du temps avec cette gamine? La femme prend l'enfant dans ses bras. Les larmes roulent jusque dans son cou, là où la chair est la plus délicate. D'une main, elle lui frotte le dos dans l'espoir de la réchauffer un peu. Va chercher la voiture. En attendant, je vais vérifier si quelqu'un la connaît dans cet immeuble. Les mâchoires serrées, l'homme s'éloigne à grands pas. La femme pousse la porte et se retrouve dans une cour sombre. Aucune lumière ne brille aux fenêtres. La petite respire le parfum de l'inconnu, un mélange d'ambre et de lys. Elle sent son cœur battre la course du temps à travers l'étoffe du chemisier. Elle sent aussi le volume de sa poitrine. Pense furtivement qu'elle ne sera jamais une femme. Tu vas retrouver ton papa et ta maman, ne t'inquiète pas, susurre la femme qui cherche l'entrée d'un éventuel gardien. Comme ce sera bon de cueillir sa tendresse, de savourer son innocence. Déjà, la brûlure du plaisir, brutale, sauvage, orgasme diffusé jusqu'au plus fort de son âme. L'inconnu pose un baiser léger comme un papillon sur le front de la petite fille. Le moment est propice.
L'enfant passe ses bras autour des épaules de la femme, pose ses lèvres au creux de son cou, reste ainsi à apprécier la palpitation de la vie à fleur de peau. Tu me chatouilles. L'enfant resserre son étreinte. Arrête, tu m'étouffes. Les yeux agrandis par une peur soudaine, la femme cherche à se séparer de cet être accroché à son corps. Panique, veut crier, n'y parvient pas. Déjà, elle sombre dans le sommeil dont on ne s'éveille pas. L'aube est une souffrance. Les premiers oiseaux chantent un jour nouveau, les habitants s'éveillent et reprennent possession des rues. La ville gronde en sourdine, tandis que l'avenir se tisse, tant bien que mal. Je ne fais partie d'aucun projet. Les gens que j'aimais ont disparu. C'est le sort des mortels. J'ai dû apprendre à exister malgré l'absence des miens. Je ne peux plus me permettre d'aimer, car le temps s'écoule à l'infini. Cela fait presque un siècle maintenant que j'appartiens à la nuit. C'est une durée suffisamment longue pour devenir adulte. Parfois, je dois encore calmer la révolte que j'éprouve envers celui qui m'a initié si tôt, trop tôt. Même l'éternité ne peut me donner l'apparence que je n'ai jamais eue. L'aube ravive les regrets. Pour moi, c'est le temps du repos. Le sommeil s'empare de mon corps. Repu, je m'allonge, les mains jointes, tandis qu'une douce torpeur m'emporte. À l'abri du temps, je repose au fond d'un tombeau. Peut-être qu'une âme généreuse y déposera un fragile bouquet de jonquilles, en souvenir de cet enfant que je fus, que je suis restée et que je resterai au royaume des ténèbres.